Jora katal payo kacamlai thango bekhani kokno sanapuno logisong kemno kahamaleya je somoyo o borokno kahamani tongkake o borok sini jino hamyani wansono bekhani kokno sabno sanai sasi sawi sabai gelaka aw ang sawi mano ani dolong no phuno bekhani kok sana bojong phuno sawi maliya dol hanjangnai rokbo bekhani kok sawi rekhake borok bo kubui phuno chengra hemas matong borok no ani bekhani kok sawi tamung hamui majnai borok no aje somoyo samung no pro ani kok bekhani sai rekhake borok kano chengra ani bagai hamya kok sawi ang kubui kok sapno dolok phunse bisase khaliya joto se chengra mangse hine wan sok paisi ani kok sase sawi kemno sabaliya bekhani kok huijak tong phuno huijakai tong siteng bekhani kok no tai sabai silang bekhao je kosto phayo sabo kosto no siba je lungai rokhe monei tong siteng ang mo nasigini monei tong siwono